Үтүө киэһэнэн күндү истээччэрбит Саха радиотыгар ырыа дьоро киэһэтэ саҕаламмытынан эһиэхэ барыгытыгар итии истиҥ эҕэрдэ, тыыннаах дорҕоон биэриибитин саҕалыыбыт. Студияҕа звукорежиссер Михаил Эверстов, ыытааччы Марина Пермякова үлэлиибит. Уонна тута буоларын курдук музыканнарбын билигин билиһиннэриэм бүгүн киэһэ биһиэхэ ыалдьыппытыгар оонньуохтара баяҥҥа Иннокентий Готовцев уонна клавишнай инструмеҥҥа Егор Ефимов. Оттон бүгүҥҥү ыалдьыппыт эстрада государственнай театрын артыыһа, кэрэ куоластаах Санита Ай. Үтүө киэһэнэн Санита. Күндү истээччилэрбит биһиги аһаҕас эфиргэ билигин үлэлии олоробут. Онон ыалдьыппытыгар интириэһиргин ыйытылаах булаххытына эрийэн кэлиэххитин сөп. Нүөмэрдэрбит 32 00 616 32 11 616. Санита эйиэхэ бүгүҥҥү үтүө дьоро киэһэнэн, ырыа киэһэтигэр биэхэ ыалдьыттыы кэлбиккэр махтал. Уонна дьэ баһаалыста ханнык ырыаттан хаалыыбытый? Отон саха киһитин сиэринэн бэйэм туспунан кыратык кэпсии түһүөхпүн баҕарабын. Аатым миэнэ София диэн. Бэйэм Сунтаар улууһун ырыаҕа ылламмыт хоһооҥҥо холбоммут күнэн алыы хонуулаах дьоһун мааны дьоннордоох Тойбохойуттан төрүттээхпин. Ол иһин буоллаҕына биллэн турар бэйэм дойдум туһунан ырыаттан бу киэһэни ырыа дьоро киэһэтин саҕалыахпын баҕарабын. Чэрэстэбит. Иван Алексеев тылларыгар Аркадий Алексеев музыкатыгар Тойбохой. Көбүөр бэридин тэлгэппин, көнөн алы хонуулаах, дьол кустугун түһэрбин, дьоһун мааны дьоннордоох, Тойбохой, Тойбохой барахсан, Тойбохой, Тойбохой барахсан. Күннээх Кавказ күп-күөҕүн, манна көрөн сөҕөҕүн. Кынталдьыйа кылбаҥныыр, кыталыгым лыҥкыныыр. Тойбохой, Тойбохой барахсан. Тойбохой, Тойбохой барахсан. Көстөн истин элбэтин, саһан сытар сир бая, кэрэкэтин эбитин, сахамылыр кырая. Тойбохой, Тойбохой барахсан, Тойбохой, Тойбохой барахсан, Тойбохой, Тойбохой барахсан, Тойбохой, Тойбохой барахсан. Браво! Тыыннаах дорҕоон биэриигэ бүгүн биһиэхэ Санита Ай ыалдьыттыыр. Санита олус үчүгэй ырыаны истэн аастыбыт. Дойдуҥ дьоно даҕаны истэн долгуйбут буолуохтаахтар, үөрбүт буолуохтаахтар. Тойбохой диэн уостан түспэт дьон-сэргэ сөбүлүүр ырыатыттан бүгүн саҕаланна биһиги киэһэбит. Оннук. Аха. Софья диэн дьиннээх аатыҥ, Санита диэн эн бу творческай псевдонимым буолар. Оттон бу аата эйиэхэ хайдах импитэй Санита А диэн Соня диэнтэн таһаарбыттара буолуо диэр аха. Оннук аха. Би мин культурный искусство колледжын эстрадный салаатын бүтэрбитим. Онно бу общежитиеҕа бииргэ олорор дьүөгэм, бэйтэн учча кыыһа. Үһэ кылматтан төрүттээх Пана диэн подругам. Дьүөгэм оно бииргэ олорор сылларбытыгар наар миигин араастан ааттыыр этэ. Ону наар Сонечка моя, Санита араастан быаманнык ааттыыр этэ атаахтата. Ону хайдара бастакы сылбар бу эстрада театра үлэлии киирэн бараммын ааппын токкуйданар бар эмискэ ону саныы биэрбитим. Ровно бу Томпол уһугар Кэскил диэн древняя концерты ыһыдьаммыт. Онар биир сарсыарда тураммыт Эрхаанын токуйдаатыбыт иккиэн. Ааппытын уларытыахха наада диэн. Ол не София диэн аатынан сылдьар этим, ону били София Вилюйскаяны кытта наар буккуйаллар этэ миигин. Ол иһин буоллаҕына ол Санита диирин санаан саныы биэрдим, онно арай Санита диэн аттаатахпына диэн, аттандахпына диэн. Ону били араастаан саҥаран көрөр Эрхааныма. Сыанаҕа көрсүҥ Санита. Тугу эрэ тиийбэт диир. Ону хада кыра араспаанньа курдук кып-кыра но элбэҕи этэр диир. Ону буоллаҕына араастаан ону ол түспүт ылбыт ровно оҕолоро Айсаара диэн аттаах этэ. Онно хайдара Айсаара диэн сөбүлээбиппит, онно Ай диэнин хайдара быһан ыллахпытынар хайдах буолуой диэн. Ай Санита, Санита Ай, Ай тут айымньылаах айыы диэнтэн таһаарбыт диэн. Онно Ай Санита, сыанаҕа көрсүҥ Ай Санита, Санита Ай араастаан маннык хаҥаран көрдүбүт онно Онтон кэлин була Санита диэн Санни диэн били солнечный диэн диэн Ай диэн буланы я диэн английскай диэн били я солнечная диэн курдук да переводтооххо сөп оннотон араас тылынан бу ай диэн наһаа чүдүк переводтанар. Ол иһин булаана эргиччи үчүгэй баайа суолталаах эбит диэмин бу ааты бэйэбэр ыламмын. Биллэн турар саха дьоно сразу тута ылымматахтара. Нол да буоллар иһин истэн хайаан билиҥҥээҥи тыл буккуйаллар миигин Анита Сайда дииллэр араастаан бары буккуйаллар. Ото ти хас сыл буолла чоҕуна Санита Ай буолан сүрэхтэммитиҥ? 2010 сылтан. Ол иһин даҕаны өйдүүбүн хайда 2010 сыллаах ровно Эрхааны кытта батыһын Эрхаан эйин батыһыннарын дьэ киирбитин өйдүүбүн кабинеппытыгар онно бу билсэн кэбиһин Санита Ай диэбитигэр туо чикти ааттаах кыыһын батыһыннара дьэри ону Дьэ бу кэскиллээх, хаҥа тахсан эрэр ырыаһыт, маннык куоластаах инди оннун батыһыннара дьэрдин көрбүппүт. Оттон эстрада театрыгар эн үөрэҕин кэнниттэн тута тиийбитин. Тиийбитим, аха. Ону былаана быйыл Үөрэҕин вокальный да? Эстрадный. Именно бу эстрада артыыһа диэн бэйэм дипломнаахпын һэп. Ону былаана эстрада театрыгар баргын тылаһа жуппун быйыл набор буолбат, хаҥа олорол баппыт индиэбиттэригэр. Хайдара мен олох санаабын түһэрбэтэҕим. Олох олох күүстээх анаалаах этим, оннотон олох итэҕэйэр этим. Бу театрга мен хайаан үлэлии киириэхтээхпин. Хайаан да мен баҕа санаам кырырдахпыттан бу хүрөхпэр итэһэддьибит баҕа санаам толуктаах диэн. Ол иһин олох бит даҕаны күндэ били этэргэ дылы харбахтааһын хуох этэ. Олох артыыс буолабын, онон бүтэр диэн. Бу театрга мен үлэлии киириэхтээхпин диэн. Уонна атын да вариант хуох этэ. Ханна үлэлии барыахпын сөбүн диэн. Олох бу театрга бэһэт киирэбин диэн. Онон чопчу ханаалаах бу кастиҥҥа кэлбитим театрга. Онна Онно миэхэ сүрдээҕин көмөлөспүтэ мин дьүөгэм Святослава. Кини ол театрга ролли иһдьэр этэ, ол иһин хайдах туох хайдах барарын барытын билэр буолан, үүтүн хайҕаһын барытын хайдах туох кырамын деталлар бааларын барытын билэр буолан миэхэ сүрдээҕин көмөлөспүтэ театрга киирэрбэр. Сүбэлээн амалаан. Сүбэлээн амалаан аха. Онотон ол прослушивание кэлэммин олох чуть ли не күүспүнэн киирэммин кастинга ахам бу үлэ албыттара миигин. Бу Амгалина Барашкова уонна Евгений Хлопков олох туруорсаннар бу кыз олох элбэҕи ситиһиэҕэ диэн бэйэлэрэ олох чопчу этэннэр миигин үлэҕэ алларбыттар этэ. Эн оскуола кэнниттэн тута чи колледжка киирбитин да? Аха, олох туох Оҕор дахкыттан оччоҕуна бу олох ырыһыт буолар баҕа на олох уруккаттан бар этэ. Аха, аны туох да саарбахтааһын бу эстрада театры э бу культура колледжыгар эстрадный сала арылларын истэн барамын олох точно онно кэлэбин диэн санаалаах. Ханнык даҕаны үрдүк үөрэххэ айым барар былаан туттарсан көрүөр хоох. Олох ырыаһыт буолабын онно хабаас диэн да. Ага, ото дьиҥинэн киирдэҕим дии мин Московскай лингвистическайга киирбитим уже эрдэ. Но оннук ырыаһыт буолар баҕаттан бу колледжка кэлбитим. Чоҕоно бу ырыаһыт буолар диэн эн уруккаттан оҕо ханаан ыра санаата эбит буоллаҕына төрүттэргэр оннук ырыаһыттар бааллар да онно хаһан олох кыра эрдэххиттэн ыллыгын да? Оттон аһаа, мин олох кып-кыра эрдэхпиттэн ыллыбын диэххэ сөп. Тоҕо этэргэ мин эһээм миигин эбээ эһээх ото буоламмын эһээбин кытта куруук ысса сылдьар этим. Ону акка били аттаах бу эһээм ону акка олосто сылдьаммыт наар норуот ырыаларын ыллыбыт, Аркадий Алексеев ырыаларын ыллыбыт, арааһынай тойуктары, бу туохтары игин тойуктары оһуохай бу тылларын игин эһээм били хоһуйан бэйэтэ импровизатор этэ ол иһин кини кытта сылдьаннаар били ырыа абылаҥар сылдьар буоллаам дьэ ол иһин оннук кып-кыра эрдэхпиттэн ыллыр этим ону мин төрүттэрбиттэн эһээм ыллыр ону миэхэ ол бэйэтин талаанын биэрбит бэссибит Оттон колледжка үөрэнэ сылдьаҥҥын дьэ бу эстрадар артыыһа буолаҕын диэн ол уһуйулла сылдьаҕын онно эйин ким үөрэппит учууталларын кимнээҕий куоласкын ким туруорбутай бу маннык ыллаа диэн эйин үөрэппит дьонун кимнээх буолаллар Аан бастаан миигин бу иккис класс күн арыттахпына бэйэтин ансамблар күөрэкэй диэн ансамблга вокальный ансамблга Клара Степановна Тихонова ыҥырбыта уонна ол ансамблга кииримин уже ыллаан саҕалаатаҕым дии ансамблга ыллаан онтон кэлин Сунтаар киинигэр киирэн көһөн киирбиппит дьиэ кэргэнинэн онно мозаика ансамблга салгыы Виктория Ивановна Майтохонова салайааччылаах мозаика ансамблга дьарыктаммытым онтон бу ону кытта параллельно бу Светлана Егоровна Неустроевтар Туйхан студияларыгар. итиллэ киирбитим. Уонна бу кэлин үөрэххэ киирэрбэр бу Светлана Егор Нестроевтар мастерскойдара киирэн хаалбытым. Колледжка чок энерги үөрэммити. Оннук. Сөп билин дьэкки сырыабытан истиэххэ ханнык ырыаны билигин ылыыгыный? Онтон бу ырыа туһунан кэпсиир буоллахха мин аҕыс ыйыннара өттүгэр ийэ буолбутум. Бэйэм үс уоллаахпын. Үһүс уолум бу Эрсанчик. Эрсанчик төрөөбүтүгэр аҕабыт тапталлаах доҕорум Эрхаанаһа чыырын уһуруйан биэрбитэ. Ирина Кладезникова ымыы тылларыгар «Ийэ дьоло» диэн ырыаны. Бу ырыаны бүгүн ыллыыбын. Хайаан даҕаны. Ирина Кладезникова ымыы тыллара Эрхаан мелодията «Ийэ дьоло» толорор Санита Ай. Бу олоххо ийэ дьоло күнүн тэҥэ оҕолоро сырдык сылаас дьиэтин иһин күн мичээрэ толороро бу олоххо ийэ дьоло оҕолорум ситиһиитэ көрсө түһэн омуннура сонуннарын кэпсииллэрэ махтанабын сэмэр кистэн мин эйиэхэ эр киһибэр бииргэ аһар олохпутун тапталынан толороргор махтанабын сэмэр кистэн мин эйиэхэ эр киһибэр бииргэ аһар олохпутун тапталынан толороргор бу олоххо дьахтар дьоло дьиэ кэргэнэ кэтэһэрэ сылайбыккын аһараннар сыллаан ууран көрсөллөрө бу олоххо дьахтар дьоло таптыыр күндү киһилэҕэ санааргыыр кэмнэригэр өйүүр өйдүүр киһилэҕэ махтанабын сэмэр кистэн мин эйиэхэ кэргэммэр бииргэ аһар олохпутун тапталынан толороргор махтанабын сэмэр кистэн мин эйиэхэ кэргэммэр бииргэ аһар олохпутун тапталынан толороргор На-на-на-най, на-на-на-най, на-на-на-на-на-най, на-на-на-на-на-на-най, на-на-на-на-на-най. Махтанабын сэмэр кистэн, мин эйиэхэ эр киһибэр, бииргэ аһар олохпутун тапталынан толороргор махтанабын сэмэр кистэн, мин эйиэхэ эр киһибэр, бииргэ аһар олохпутун тапталынан толороргор махтанабын сэмэр кистэн, мин эйиэхэ кэргэммэр, бииргэ аһар олохпутун тапталынан толороргор. Махтанабын эйиэхэ, күндү киһибэр, эн аттыгар мин бу сиргэ дьоллоохпун. Олус үчүгэй тыыннаах дорҕоон биэриигэ бүгүн Санитаҕа ыалдьыттыыр Ийэ дьоло диэн ырыаны истэн аастыбыт. Хас биирдии ийэ чахчы даҕаны бу ырыа тылларын кытта олох сөпсөһөр буолуохтаах диэхныыбын дьоллоох ийэ. Ийэ киһи дьоло бу кини оҕолоро, кини эр киһитэ буоллаҕа дии. Санитатта Эрхаанным бу театрга үлэ киирбитин кэнниттэн билистэххит дии. Уонна дьэ хайдах бу бастаан арааһа айар үлэһигини ситимнээбитэ буолуо онтон. сыйа баайы үчүгдүк билсэҥҥит, бу ыал булбуккут 5 сыла буолла да? Официально 5 аха. Оннуттан театрга үлэлии киирбиппэр бастаан Эрхана ырыһыттар барларын билэр буллаам дии. Онно буллаана хайда эрэ хайдахтаан ырыһы тиин кэргэниним диэн аабат этим. Онно бу Евгений Хлопков туруорсан бастакы бу сезон аһыллыытыгар концерыгар гала концерыгар миигин киллэрбит этэ программаҕа. Аха, онно мин олох наһаа долгуйан, олох миэхэ кадыр барта аан бастакытын курдук этэ. Хотя медицина хасыдаллаатаҕым дии, хасыдаҕаны тахсаммын оҕотоҕун ылаабытым ол да буоллар. Ол эрээри бу именно эстрада театрын артыыһа буолан хайда эрэ эппиэтинэһэ солохан курдук. Онно ол тахсар бар долгуйа сыана кэннигэр турдахпын арай Эрхан аттыбар кэлэн турар була. Телефонун хаһаар, хайыыр, тугу эрэ этиэн баҕара эппэт хитэри. Ону хадар этиэн баҕара эмиэ диэки көрөр оны кыбыстан баран хаалар. Онтон онтон атын өттүттэн кэлэр иин. Онтон хасса да оннук гынан баран арай ыйытта мииттен. Эн хасырылаахханы миин кытта гастроллу бассаҕын до диэн ыйытта. Аа туох да привети даҕаны тугу да оһох бэйэтин да тугунан эппэккэ араас ону этин киирэн бардан соһуйдаҕым димин. Онтон буоллаҕына дьонну кэпсэтэн кэпсэтэн Ол хаҕана мин бу эстрада театр үлэлии киириэм иннигэр бэйэм тон хайдах диэххэ айахпын булунаары диэбит курдук рестораҥҥа официантканы үлэлии сылдьыбытым. Онно ол официант официанныр буоламмын хайдары ол хаҕана бэһат ханаһа күнүлэхэ муну официанныр буоламмын ол гастролтан аккаастанан кэстим. Үлэлээхпин диэн. Үлэлээхпин диэн. Аха. Онтон быһанан көрдөх хайдах оннук акаасаны хаһыы диэн бу билигин. Онтон онтон ханнык рестораҥҥа үлэлиирбин эттэҕим диэн арай тиийэн кэллэ киһим. Онно олорор, миин көрөн баран олорор, ону онно ону маны хайыыр. Чэ ону маны хакаастаатаҕа буолар, чэ ону миин көрөн олорор диэбит курдук. Онтон Эйигин тута бүлүү көрдөһө дьуолаата. Оннук быһалаа. Ону хайдах да билиммэт онтукайын. Ону буоллаана кэлин этэр буоллаажа көрөбүн хайдах курдук ыарахан үлэни үлэлииргин диир бо. Онно ол ол хаана кини атын рестораҥҥа арт директорынан үлэлиир этэ. Онно киэһэтин маннык маннык туох курдук музыкальный беседдери курдук оҥорор эбит. Ону ол оҥорор этэ онно бэйэтэ ведущайдаан диэбит курдук ырыһыттарын ырталаа музыканнары үҥкүүһүттэрин гынан онно мин эйиэхэ үлэ предлагайдым диэн эппитигэр мин хөбүлэстэҕим дьүөрэ көтө кэлэн ыллаа диэн аха онно бэйэм отон иһин добоччу улахан репертуардаах этим ол иһин били нууччалыы омуктуу иһин ыллыр буоламмын били араас контингеҥҥа бассар буоллаа репертуарым ол иһин тута хөбүлээбитэ онно наарыҥырар буолбута оннук доҕордоһон хаалаабыппыт диэбит курдук онно гастролга барбыппыт, онтон бэйэбитин чугасы билсэммит. Уже таптал уота умайан киирэн барбыта. Онно ыал буолбуккут 5 сыл буолла. Ага, официально. Ага, олох боһутуртаата дии. Ага. Отто иһиги сыанаҕа чахчы ыал буолбуккут да? Оннук сыанаҕа, аха ЗАГСа бутин барыта сыанаҕа буолбута, но били ол хаҕана ЗАГСа оннук выездной услуга таһуоҕа этэ. Ол иһин өҥөн оҥорбот этэ, онно ол араастаан көрдөһөммүт баһаалыста олох диэммит туох баар условияны барытын оҥоруохпут эбэһээт гиэрбэ тамбылаах иһин барыта баар буолуохтаах икки государство бу государственный уонна бу республиканскай диэн туспа туспа барыта баар буолуохтаах диэн араас условията элбэх эбит ону ол условияны барытын толоруохпут диэн көрдөһөммүт биһигини ол исключение сылтан ол оннук сынаҕа эһиги холбоһорго быһаарыммыкыты. Эрхан токуйдаабыта барытын. Хэп ону свадьба эмиэ да свадьбалыахпын баарабын, эмиэ да концертыахпын баарабын диэтэҕэ дии. Ону ол биир күн миэхэ миэхэ этэр бу. Давай свадьбалыахха диэн. Аха уонна ол свадьба боростой буолбат концерт курдук буолар диэбитэ. Ону хайдах улаатайын диэбит курдук. Оро онно били принц ким хавайбалаатытай Кейт Миддлтон кытта хавайбалаабыттарын көрөн хайдахту хайдара и киирбит этэ. Дьон ортотугар оннук холбоһуохха диэн. Онно били прямой трансляция оҥорбуттара дьон свадьбаны онну курдук хайдара һэ. Ону биһиги олохпут барыта сцена, биһи олохпут барыта туох диэн. Ону наар көрөөччү дьүүлүгэр сылдьабыт, ону онну көрөөччү туоҕугар иннигэр даҕаны бэргэһэлэниэххэ диэтэ. Туох да куттала суох диэн. Өссө төгүл үтүө киэһэ буолуохтун күндү биһиги истээччилэрбит тыыннаах дорҕоон биэриини салгыы ыытабыт. Ырыа дьоро киэһэ диэр бүгүн биһиэхэ Санита ыалдьыттыы олорор уонна дьэ билигин өссө ырыата истэн сылаанньыйыахха, манньыйыахха ханнык ырыаны толороҕунуй? Биһиги доҕорбунаан Раханныын иккиэн Бүлүү бөлөх оҕолоробут һэ ол иһин Бүлүү эбэ хотун оҕолоро буоламмыт Бүлүүбүтүн наһаа күнүтүк саныыбыт олох сүрэхпитигэр илдьэ сылдьабыт ол иһин. Саамай биһиэхэ чугас, биһиэ саамай сөбүлээн истэр ырыабыт киэһээҥҥи Бүлүү диэн буолар. Ол иһин бу ырыаны Алексей Васильев мелодиятыгар, Аким Кондратьев тылларыгар ырыаны бу дьоро киэһэ ыллыыбын. Дьэрэ истиэхэйиҥ. Тиһэх сардаҥа тиэтэйэн, долгун устун ойуулуур. Ойон иһэн бүдүрүйэн, охтон ууну одуулуур. Ойон иһэн бүдүрүйэн, охтон ууну одуулуур. Уҥуор эридии элэҥниир, тыы устан сундуйар. Таланыран килэҥи Бүлүү эбэм улутуйар, Таланыран килэҥи Бүлүү эбэм улутуйар. Ырасуга сэрэнэн ыйалтанын сурайар кыс эрэтигар бигэнэн киэһэ нухарыйар кыс эрэтигар бигэнэн киэһэ бүлүм нухарыйар. Кыс эрэтигар бигэнэн киэһэ бүлүм нухарыйар. Олус үчүгэй. Тыҥнаан торхон бииригэ санитай. Биһиги истиҥ баайы иилээх, дьон сэргэмиэ олох олус диэн сөбүлүүр ырыатын санитай толору туристен аастыбыт. Киэһэҥҥи Бүлүү Алексей Васильев Мелодиятыгар. Мелодиятыгар Аким Кондратьев тыллара. Санитаттан бу кэргэнин Эрхан ырыаһыт эрэ буолбатах, кини ырыа айааччы. Онуттан олус элбэх ырыаһыкка ырыа биэрэр, кини ырыаларын ыллыыллар. Онуттан эйиэхэ даҕаны биэрэр, атын да ырыаһыттарга биэрэр. Ону баҕар ким эрэ атын ырыаһыкка ким биэрдэҕинэ эйин күнүүлүү санааччыгын дуу эбэтэр хайаан да бастаан эн истээччигин дуу? Биллэн турар мин истэбин аан бастакы. Ото маннык хаҥар ыйын айылара була бэйэм ыраахтан истэбин. Олобор кини бэйэтэ туспа хоско киирэн айар. Ону буоллаҕына олороммун истэбин, ок тугар хаҥа айан эрэр диэн сразу билэбин, тута билэбин. Биир дыратын атын ырыаҕа мигин аппаппын. Олобор бу саҥарыы буоларын сразу тута билэбин. Ону баллаана биллэн турар мин амыстык бэйэм хөблээппин ылабын бэйэбэр. Уонна холобур кыратык туох эрэ тиийбэт туой бэтэр туох эрэ аһар элбэх баар буоллаан ону кыратык көннөрөн биэриэхпин сөп. Оннотон бу ырыа бу ырыһыкка бассар бу ырыаны кини наһаа чүдүк толоруо диэн мин хүбэлээн биэрэбин. Киниэхэ биэр, киниэхэ биэр деген өссө диэ. Ону мин биллэн турар үөрэбин эрэ буллаажы туох да күнүүлээбэппин үөрэбин эрэ кини төһөнөн элбэх кини ырыа тылланар оччонон. кини дьоллонор буолла. Ону кини дьоллоноро миэхэ эмиэ дьол буолла. Ото эйиэхэ били этэргэ этэргэ дылы нууччалыы эттэххэ повезло бол курдук диэн да Холобур ырыа айар кэргэннээх буолаҥҥын хаамай бастыҥ үчүгэй ырыалар бастакы очерет эйиэхэ. Репертуар игин чааһыгар игин долгуйуу игин оннук оччоҕуна көрдөөһүн иин кэлбэт буолаа дии. Отон син биир баар. Онно холобур атын атын эмиэ автордар эмиэ үлэлэһэбин кытта үлэлэһэбин. Оннотон эмиэ холобур бу гастролга сылдьаммын, холобур бу древняҕа айын сатаан ырыалар тахха сылдьар автордар элбэхтэр. Онно олор эмиэ кытта үлэлэһэбин. Биэрэллэр. Биэрэллэр. Уонна Эрхан отон бэйэтэ эмиэ бу ырыайыха бассыайын диэн холобур иһин биир маннык темаҕарга баҕарабын ин диэбит курдук эттэхпинэ айан сөп. Холобур хоһоон бассар буоллаҕын онно кэлин бэйэм эмиэ айар буолан эрэбин. Бу бастакы ырыабын сотору күн сирин көрдөрүөм. Тыла дуу, мелодията дуу? Мелодията. Холобур, маннык Эрхан олорор оны дьиэтигэр онно гитараҕа да? Гитараннан, аха, маннык гитаранан араас бэйэтэ көнөрүн импровизациялар, араас аккордар маннык ылала, ону бэйэм араастаан импровизациялаан тугара таһаарабын диэн курдук. Онон тугара тахсан кэлэр. Ону хас да күнү быһа чочойобут. Онно онно аналлаах хоһоон көрдүбүт бассарын дип характерыгар бассарын дип курдук онно ол биир ырыам сотору күн күн сирин көрүөҕэ. Дьэ оччоҕуна Эрхантан үөрэнэҥҥин эн эмиэ холоноҕун диэн курдук да. Отон бу эһиги итеттиҥ кини дьиэтигэр ырыа айар хуруйар диэҥҥин он күнү быһа музыка иккиэн үлэҕитигэр дьиэҕитигэр буоллун ол оҕоҕот чаҕыл эмиэ ыллыыр онтон били хадэрэ туом этэ ыарахаттардаах то ол оннук мэһэйдиир дуо эбэтэр төттөрүтүн олох наһаа үчүгэйдик иккиэн куруук бииргэ буоларгыт сыанаҕа буоллун дьиэҕитигэр буоллун Наһаа үчүгэй. Онтон биллэн турар бэйэ өйтүнэн ол олох анньамаппыт диэн буолбатах буолан биир мин дьүгэлэрбин кытта онно хаджым кин табаарыстарын кытта онно хаджар оннотон оҕобут иин ыллыра наһаа үчүгэй. Онтон бэйэбит били үөрэтэбит ону араас дьоннор били оҕону үөрэтэ ылыаххыт дуо дииллэр. Онно пока билигин үөрэтэ кимин ылбаппыт, бэйэбит оҕобутунан бадьарыктана сылдьабыт, оннуттан кэлин баҕар бэйэбит туора студия курдук арыныахпыт диэн мечтайдыыбыт, оҕолору үөрэтэр, онно араас араас били хастаах оҕолор ыламмыт туомит арыныахпыт диэхныбыт. Отон чаҕыл дьэ ыллыырын олус диэн хөбүлүүр. Наһаа хөбүлүүр. Онно олох ырырхаппат ити хас да чаастаах кэнсиэр биэрэр, эһини кыттараах паайаҥҥа барар, гастролга сылдьар. Эне холобур кини ноҕурууска эн курдук ылыммат. Отон хуох быһылаах ото биһиэхэ бил ону биһи билбэппит диэбит курдук. Хайдах биһи көрдөхпүнээр үөрэ көтө сылдьар курдук. Ону кини мин санаабар маннык оҕо кини төрөппүттэрэ ханна баалларынан дьоллоох дии саныыбын. Хайдах баар условия, хайдах баар кини главное ийэтэ аҕататтыгар бааллар. Биир кинилэр көмүскүүллэр, харыстыыллар ханнык баар туохтан да биллэн турар оҕобут халыйбытын көрдөхпүтүнэ биһиги хаһан даҕаны күүспүтүнэн заставляйдаабаппыт нучалыттахха уонна ыаддьыбыт иин буолла хаһан даҕаны олох лучше барытыттан аккаастаныахпыт чем ыаддьыбыт оҕону бу сыанаҕа таһаарардааҕар диэбит курдук Оттон кини чоҕуна билигин үөрэ көтөһүгүнэ кыттанньа сылдьар айаҥҥа үөрэҕэр игин мэһэйдэппэт Суох. Отон онно-манна барар иин буоллахпытына туох здание барын ылан бараммыт иккиэн үөрэ-көтө оонньоонньуубут оҥоробут диэ курдук. Чөйдүк үөрэнэ сылдьарда. Эстрада театрыгар эн бу дьэ ийэ буолан бу үһүс оҕоҕун күн сирин көрдөрөн баран таҕыстын быйыл оҕоор оннук олорботоххун тута сынаҕар төннөн эрэҕин ыллыыгын. Онон быйылгы сезоҥҥа эйиэхэ артыыс быһыытынан туох оруол эмитэ туох эмитэ баар дуоһуохту били театрга испиктээк турар мюзикл онно кыттаҕын дуоһуох кыттабын наһаа үчүгэй роллаахпын хаҥа бу Амгалина Барашкова наһаа үчүгэй Хотой уонна хомус диэн хаҥа музыкальнай этноспектакль туруора сылдьар маннык с мотивами фэнтези уонна Онно наһаа үчүгэй роллаахпын. Эрхаан эмиэ роллаах. Онно иккиэн оннук. Отон ардыгар тастааһы дьон көрөбүт оҕобутун ардыгар отон балтыларбыт онно хаамы хаамы тутаах көрөөччүлэрбит бу оҕолорбут буоллаачы улахан убайдара көмөлөһөллөр онно онно балтылар эдьиийдэрин көмөлөһөллөр бырааттарын көмөлөһөллөр оҕобутун көрөргө оннотон быйыл эстрада театрыгар эмиэ Олус элбэх былаан, концерт наһаа элбэх концертаахпыт. Бииртэн биир хаҥаттан хаҥа интэриэһинэй проекттар бааллар. Онно эһиил баччаларга хайдары концертаабыт киһи диэн хитэн хотон эрэбин дии санааммын концертыахпын баҕарабын. Бэйэн сольна. Сольна. Уонна отон ону хайга дылы эмиэ элбэх ырыа айыллыы, элбэх ырыа тахсыы дии саныыбын. Онно онтон араас интириэһинэй идеялар бөҕө бааллар. Санита ханнык баҕарар көлүөнэ бэйэтэ билиһөбүлүүр ырыһыттаах буолаа диэн бу ырыа эйгэтигэр ырыһыт быһыытынан киирэ иликкинэ ханнык ырыһыттары сөбүлээн истэр этигиний? Бу саха эстрадаттан да Хаама сөбүлээн истэр ырыһытым мен Анастасия Готовцева. Мин кинин урутуруккаттан сөбүлүүбүн, аамастаан аамастаан истиэхпиттэн сөбүлүүбүн. Бу чараҥ вальса хайдахтаххыттан ылата. Мин кинини түүннэри күнүстэри тохтообокко да истиэхпин сөп. Билигин эмиэ иһин биир ол ханаан уларыйбата. Уонна вообще кини онтон мин өссө кинини артыыс быһыытынан бу коллега буоларым быһыытынан үлэлээн бараммын өссө үрдүк таптаатым. Кини киһи да быһыытынан уонна вообще ырыаһыт быһыытынан өссө сыаналаатым дии. Сыаналаатым. Оттон Эрхаантан ураты өссө кимниин дуэттан дуэтынан ыллыаххын баҕараҕыный? Мин былаана Кимнин мин харысханныын наһаа үчүгдүк дуэттаабыппын баҕар истибиккит буолуо туохха. Ханна? Улыбнись диэн ити детсадтар оҥорбут социальный оҕусманы киинэ оҥорбуттара дии Улыбнись диэн онно саундтрегын саундтрегын ылааппыт харысханныын наһаа үчүгэй дуэт буолбута. Уонна кэлин былаана биллэн турар мин дуэттыахпын баҕарабын ити эдэр ырыаһыттара Кеша Лебедева кытта ыллыам этэ уонна Өркөнү кытта ыллыам этэ уонна дьэнник элбэх диэн элбэх онто эһиги хунтаар бу ырыаһыт кыргыттар эмиэ бэйэҕит туох эрэ түмсүүлээххит дии аха бары таххан эмиэ ансамблынан иин толору отыллыгыт итинник идея кимтэн кэлбитэй уонна инник сылдьар төһө үчүгэйдээҕ туох үчүгэйдээҕий Ити идея мин санаабар мин бу ырыаһыт буолар иппиттэн баар этэ. Кинилэр бэйэлэр түмсүүлээхтэр этэ. Онно кинилэри түмпүт биһиги бары таптыыр, ахтар, ытыктыыр киһибит Ангелина Файрушина. Кини концерыгар бар түмсүбүттэр этэ. Онно бу кини концерыгар анаан маннык ансамбль курдук оҥорбуттар этэ. Онно кэлин буоллаҕына мин бу эстрада театр үлэлии киирэн бараммын бу түмсүүгэ киирбитим. Онно уже Ангелина хуох буолбута этэ, онно биһиги кэлин Юлианалыын киирэн биэрбиппит. Ыҥыран ылбыттар. Ыҥыран ылбыттар. Оннотон хунтаардар буолан бары наһаа түмсүүлээхпит, бэйэбитин наһаа өйөнсөбүт, поддержкалаһабыт. Оннотон биллэн турар миэхэ бу ааттаах-суоллаах бу эстрадаҕа уже чиҥэтик турбут ырыаһыттар аттыларыгар сылдьарым миэхэ биллэн турар олох кынат курдук. Күүс өйөбүл да курдук буолар. Бу Наталья Михайлова Сая курдук ааттаах дьоннору кытта сылдьарбыттан мин олох киэн туттабын. Уонна бу бэйэбит гастроллуубут, бэйэбит наһаа чүдүк түмсэммит араас бырааһынньыктары ыытабыт, диэн курдук бэлэх бэбэрсэбит диэн. Проекторы араас араас бэлэх маннык үөрүүлээх тобун, хомолтолоох тобун түгэннэргэ бииргэбит наар. Ол үчүгэй өссө билигин дьэ түмүктүүр ырыабытын истиэҕиҥ биһиэхэ кэлбит манна ыалдьыттарбыт түөттүүр ырыаны толорооччулар ону билигин биһиэхэ Санита өссө төрдүс кэрэхсээ диэн ырыаны бу Бүлүү улууһун хаҕын хаҕыныгар олорор кынньаҕас учуутал Николай Линдин кини наһаа үчүгэй хоһоонноро хуруйар кини хоһооннорун булбулан Эрхаан элбэх ырыаны хуруйар буолбута элбэхтик туга аһыллыбыта иитэ элбэхтик кэлэр буолбута ол иһин бу Николай Лидин тылларыгар уонна тапталлаах доҕорум Эрхаан мелодиятыгар кэрэн кэрэхсээ диэн ырыаны Дөрес тихайым. Таптыы көргүн саҥа тахсарын Имэри сибэкки дьөрбөтүн Харыста дьолурас тамаҕын. Арчыла оҕолох чыычааҕы эйэргэ эйэҕэс сиккэргэ оҕолу сонурга кустукка кэрэни кэрэхсиир сүрэхтэр кырдьар диэн кырыһын билбэттэр дьол үөрүү чороонун көндөҕөр эдэркэн уоттара сүппэттэр кэрэни кэрэхсиир сүрэхтэр кырдьар диэн кырыһын билбэттэр дьол үөрүү чороонун көндөҕөр эдэркэн уохтара сүппэттэр эдэркэн уохтара сүппэттэр. Браво! Бүгүн Саха радиотыгар тыыннаах дорҕоон биэригэ Санита Ай кэрэни кэрэхсээ диэн ырыанан биһиги биэриибит түмүктэнэрэ тиийэн кэллэ. Санита эйиэхэ өссө төгүл махтал буоллуҥ. Бу айар үлэҕэр, дьиэ кэргэҥҥэр туох баар бары үчүгэйи баҕарабыт. Оттон күндү истээччилэрбит бүгүн тыыннаах дорҕоон биэригэ эһиэхэ анаан ыллаатылар, ыллаата Санита Ай, оонньоотулар баяҥҥа Иннокентий Готовцев, клавишнай инструмеҥҥа Егор Ефимов. Куруук кэрэни кэрэхсии сылдьыҥ, ырыа-тойук аргыстаах буолуҥ, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.